Адыгэ гущыӏэжъхэр. Адыгэ хьакӏэр пытэпӏэ ис. Адыгэмэ анахь тхьамыкӏэри бысым. Аргъоири цӏыкӏу дэд, аслъаным ылъ ешъо нахь. Армэум ыгъэтӏысырэ чъыгыр мэгъу. Ахэмыхьагъэрэ амылъфыгъэрэ зэфэдэх. Баӏо нахьи башӏэ. Банэ зыдэщымыӏэм гъашӏэ щыӏэп. Бзаджэ пшӏагъэу шӏу ущымыгугъ. Бзаджэм кӏэ ыубытымэ пыупкӏи кӏэдз. Бзэджэ гъусэм мысэ уешӏы. Бзэр цӏыф лъэпкъым ыпс. Благъэ пӏыгъынрэ кӏэнкӏэ пӏыгъынрэ зэфэдэх. Блэкӏыгъэр зымышӏэрэм непэрэм уасэ фишӏырэп. Бэ зыгъэшӏагъэр нахьи бэ зылъэгъугъэр. Бэ зэгъашӏэ, бэ умыӏу. Бэ умышхэу зыгъэшхэкӏ. Гу имылъ гущыӏэр шэнышӏу. Гугъэр гъашӏэм икъощ. Гум икӏасэр нэм шӏодах. Гупшыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс. Гур зымыплъэрэм нэм ылъэгъурэп. Гур кӏодмэ шыр чъэжьырэп. Гущыӏэ дахэр шъоум нахь ӏэшӏу. Гущыӏэ дахэм гъучӏыр къегъэщы. Гущыӏэ дахэм блэр гъуанэм къырещы. Гущыӏэ дахэм гур егъэушъэбы. Гущыӏэ дахэм бзэгур ыгъэузырэп. Гущыӏэм гущыӏэ къелъфы. Гущыӏэм уегъэунэ ыкӏи уегъэунэхъу.